¡Wow! Dos por allá, dos por acá. Después para otro lado. Ah, bueno, muy sin cargador. Métete ahí, métete. Métete, métete. Ahí vamos a salir al pasillo. A ver, están disparando. No.
Baja, baja. ¿Ah? No sé, andaba solo, espérate. ¿Quién queda? Falta Hawk. Sentí ruido y era este loco que estaba acá. Ah, sí, cuando Sí, güey. cuando En la puerta- disparé. En la puerta de vidrio. No, no, en la puerta Pero de la- vidrio. ah, Yo no, estaba pero como esperando de decir que te asomara. Yo pensé Cuando que era- disparaste, no me llegó ninguno lógicamente. No. Así que ya me pegué. Ahí te caché. No, sí, bueno, yo te vi, yo Yo iba te así, vi, yo te vi los lentes. Me iba agaché. así, y de repente le digo algo al flaco, y te veo de reojo, pues igual que te empecé a disparar, pues weón. Tienen combate esos lentes. ¿Ah? Tienen combate. Oye, ¿no escucháis nunca? Es que había apagado la radio porque está dentro de la. No está dentro de la este. ¿No me escucháis tú? Y la Se escucha súper despacio. man. Ustedes fueron los que estaban tratando de abrir la puerta que estaba cerrada. No, pero tenés mano libre también. ¿Quién la está empujando? ¿Qué cosa? Una puerta que Lo saqué. No. tiene un cable. No, ya no. Es uno solo. Yo escuché que le empujaron y nosotros estábamos así, afuera de la puerta, pues, weón, a 5 metros. Estábamos todos. Fuera los lentes. Déjame tapé que se paseó dentro de la pieza, después se dio la vuelta, salió. Y ahí dije, ya, aquí me quedo. Y me puse ahí en la ventana, weón. Yo no lo vi. Y miré para allá. Es que la ventana está sucia. Está súper sucia. Y aparte yo estaba. ¿Quién estaba disparando del fondo? ¿Cuándo te estaban disparando? Po? Yo le disparé, pues. Pero ¿Lo habéis fueron, visto cuando me viste avanzar? ¿Estaban ahí? ¿Estabais pero todos ahí a la fueron esquina? como Yo me 2 agaché. tiros los que No, le no lo dieron. vi. ¿Pero me viste a mí? Sí, po. Pero no viste que estaban los dos acá. no, Ahí pensé que lo había visto. no. Me miró. Porque yo me... Yo vi que te dieron de baja y dije, ah, yo no corrí para allá. No, porque yo me tiré ahí, me tiré al como se dice, a la guerra, ¿no? Porque sé que estaban ahí. Oye, Por eso no son al tiro la radio. Sí, pues yo. Pero veo justamente la edición, veo los dos aquí. Ah, no, me dediqué a ti y cagado. Y yo estaba en el sillón más Sí, escondido que la chucha. Y pegar la Sí, weá bo. por todos lados y por las piernas me empezaron a ir. ¿Qué queda? Hawk. Era mariachi y... Y Hawk. Oh, No. ¿Esperando ahí? Sí. Saludos. un saludo a la cámara. Mira,